Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke NPP Meghalaya uba Presiden Tensong ubadai usembut Menteri Rangba ulaong ba Presiden ke Voice of the People Party uba Adan Basayamon ubadai UMLA ke Nongkrem Constituency ukwa ban penduk no ya ke District Council namar ukwa ban ajat no sya ukpa. Uba Presiden Tensong ulapan pau habalit panjing kersyan ya ke kong Amperin Lingdo kertong ke NPP na Shillong Constituency hayo jata ke belalong mentakasngi ke lai tarik ya yong arajar arposau. Hakan ikasngi laya don lang UMLA ke Maukan Rau Constituency uba Bantai Dor Lingdo ba Kansing Len Siang kinong kitkam ke NPP bat kipat ba. Uba Presiden ulaong ba uba Adan ukwa ban wanra ya ke artikel Laispa Nyop Haway ban penduk no ya ke District Council. Deki hajar teliki yang karpras pasap kamne ke kamkai ko kita kalau yang kita yo siajar perspaing langai kano ke jengker koyopi mulai habadon kikopia na tengok kikopia di bawan berpersai hakal kerteng bagi yang katakan jait berliu ani me gerak kimut ban yalam bakla haka begitu ki siajar prospaing kibayo ya kayin banduk kibul benong kuno atau ai kerja dulu, ni ai ke surga, ai ke surga ni kini. Apakah ai ke surga kamu ban penklan, ban penskem, ya kerumpeyin, jom kipai ba. Habak klan kerumpeyin, klan kerja dulu. Kata ke gudung kamu, sedang suanali nalayeng lajong. Ikwa ban ejat beliau bapai meneri om nilai ada kakam kadai kejisya ngapat ngan om kumne lada bikwa ban bantei ya kejat beliau ya karawe jongka ngidai swa bantei narempe yeng lajong pianat kepala met kaya tim kaya telah sikme sikpa sikon kaya banjia Lagaduk lagi jinjan selup ini keren dia kata ejat beriu. Nakal kedau mau bagi ejat beriu. Kongin tei dungkong ia ketunai. Abagi tei ketunai kai kabide balik. Ngin penskem, ngin penjana isu-isu. Ya kata kariti, kedustur, karukom im, karukom man, jom kata katleyin. Ngai kita kiwe ki parti ani megala di surkai hana badai ban ko mo badukan nga hana badai ban ai cai kapa ubadu prostun ha ulade ki khon simjat selade ngampip kai banjia hadin lai pateng ngampip kai banjia namari lok jong ai jai karsentiu mangade jai tungsong ki khon jonga Jika sentiu bat kita song hadir lai pateng kai kebanjian. Sejubat mapi. Ngai turu ramba undi si junga jungi pada kita ski iba martel mukini om kabama yo poi ke sausang. Kata kata ke sisa kilom keba. Ngai ke song set kabaklem nomrem. Itu kinong Krisyan, hana nawai jiaseng dem ruai kuayar kiong haupra. Marian dem ruai kuayar kiong haupra, balai. Iberlengkap gai. Susunan kiong hangni tegeresan leksun dem nong haupra. Tambah kabut ay kakon. Nganak ban keren ya kanida basay kadar. Ngilah keli na kalian ke parti. Pipi om mapi ejay beneu pisu kedaw kti bayi kiwe. Hana mo paidang mo bomlom, upaidang mo batu, upreston batu, hana paro undon breu bahbalay lagi. Nimigran. Detang kita nagi mamahatam habok ko persay. Hana kireuni amro si bomlom. Kirang maslong lu di bomlong, kisem lu di bomlong. Temano balong, hanau balong deitang utra, asur hai.
ko kinong sirhem makap kerteng joko pra to da khanda khenha so ba da khanda khenba ta horkit hordang kajat benreu jongi kadai kabatip reu kabatip lei bat kajat benreu jongi kadai kabakerpang ngim junyau thala ye kiwei ngim junyau ben ye kiwei Henry, yaladiru ipersang ban im kajing im kabapaka. Kata kadai kanorim, hakalong briu, hakaman briu, jong ikikon kasih kara. Henry pipelong deu talalut, nado kabor snong, nado kabor hima, kabor right. Hado kinong sensar niam, kiniam kibaper-baper. Ani migrat na ong ipiga iserkay. Nga iserkay. Pek kane kade tang kaunsaw. Ay baka unsaw kan kutno hakamet kan pratarik. Haka kadnay kat kadnay turik lay tegbut. Haki ba POE badon kajing kermen. Namar kini ki ang lakaang. Ya kabamla ruki keren laka keren. Namar watang sisi pejuyo na suki sorkar. Nagadaw keren ka bangon. MP mundur mobi. Kebenukong ngakan mausa ki walk out lani kimi jendat. Napo assembly hanabo gubernur keren deketin dekar. Nangas muda ini kata. Jai bagi perkat begini ini tanhan ne how po dusam jongi kasih jentia jongi ngas muda ini kata. Mereka mau baka jad penleu kan keu kan roy kan he kan san mga mapi kikme kikpa ikwa ban paskol ikikon sabar jong kejela habak ikon jong ikiyo ayak kejinang dihisan kipas doktor kipas engineer kipas sikilain kipa per andi kiwan pai sisnong jongi karno kejing sarong baka kon la deu kon jonga unang ban keren ro ya kakten jo kiwepan kabengigong nakten hindi nilai tan hakawati beli sinawai ro ngom yo piko kibe ki pa me lagam nang keren hindi me gira la chacha ngano ong yo pina katakadaw menta hakabe day ban kakten gatli ngapan slor ya ki kon samla nang bon jad kikten skau ha man rude banang ladala takakten kiwe kiwar day banang da kabila panle kunta nginang roy tangba wat klet yaladi badia ketengrai la jom kata kabedun kame ngindai pat ban klet ya ketengrai la jom Tengi naga parti NPP ni yen banwan ban persai election api barok. Daka mga kwa bandong kabadas kapanganda kerparek. Sgau bhawan siya ialam bakla. Namar bakini kilok lagi job ya ke MP. Tang namar bagi keren hantai hador barba apalemen dakaten hindi katrai sila banum syong dorbar borosan snem. Mana menunong? Dunong mutaw pagba jong selong parliamentary consensi. Manu mo yonong bede? Yonong tang mutayo tura parliamentary consensi. Namalay ka akata terbanang mahabat kredindi. Ang nanong yung pigaway. Ni menta ni NP u Dr. Khaluki u balbat presiden bersua. Nakaparti NPP. Kabaar pada Lok Sabha deka kong akata kaniru deka MP naka NPP menta kayele biang hakakat kanai trik ini tebut ngadut ban penting kena baka akat salah dikena kan jom u doktor kan ini ngangkut ketem jom ngu hadu ar hajar ar pemureo subuh mentangin jet ye kong amprin ru armut teki emping la do lepa armut wei akata ba adu Khaluki tekan ayu bagi penik sendon layut
Lada job i Dr. Amprin. La job si Dr. Amprin kamamut laingot ki MP hangtay hadorbar ba tauan. Jong karin dia na ime kalaya ijelay barit kemau kasur kanlong kabahe. Don kibaong anak kipili parti kibawe kikeno ani na baka MPP tade ke BJP. Ngani tu yo pi kata ke jing bakla kabat kipes kutu. Nga ong yo pi long tik kuma tau sorkar mangi hande hame galaya. Ni ong ka MDA 1 nanta ka MDA 2. Ka MDA 1 ila pendet ha wajar arpulai nanta muunew arpulai arsaw ni ong ka MDA 2 abagi ong MDA 2 kabamut ki parti kiwe ro ki independen kiwe ki parti ki snolang banyak tau sorkar. Te parlimen ro hantai podeli ro nakal yang ke NPP ki don benta hakata ka bengi ong ka NDA government. Bat kata ka NDA akaalan sila ka group kaday ka ba simlang ya kiwe ki parti akalen saudong jogerin dia bat latip ya ka kung ka NDA. Tiba pinong bakito baro ki parti ki badon haka NDA lani kito ki parti baro ki badon haka NDA hejela bikin kelalong no ki NPP kata telah bakla UDP sa UDP deh. Ni ang inday NDA government hakatem kepada monti kompanya John yung bapai ke PDF ke don na NDA. Nangaong yung pingi don hangit haka parti NPP banang penskem susu ya ka jinglong terai jong ka chat benreu bat jelam digla katakan dia kenong rim jong ka parti NPP. Dengan kuat bandong yupi wat slutu bakla ya kini kicik berslutu kiba tinggal nongrim hanglo ada ka parti NPP ka yen ka nongrim joka kalong banwara ia ka roy kapar ban penne ban pensa ia ka riti ia ka dustur ban penne ban pensa ia ka bor joka bor snong ka bor sao ka bor hima patkunta ka terter kata ka de ka kamlam jomi. Nganya tu ya pi haus dem arhajar khasau khasan ka ek bajia warna uturu ramba nang tinanong krem mulo ka beli tropor ya kawe commotion hantay po assembly kabagi hapa di debate wong menta kanis kausil kamdol kamsyo hanadol kam manura ada kata artikel kabalais pa niyo buway kumbale ya kanagalan bat kumbale ya kamizuram bat kumbale ya ka jamuan Kashmir kabikiong kalais pa niyo buwa artikel lengan ya tu ya pi pa niyo buway ka artikel kenal pa kadon arpage tapi pulih ke konstitusi nyo ke India don tang arsla kababatay ka kabon so kata kalais pa niyo boy Henry haka 6 sinil kabagi ang kandis council kadon hunduna yakasan prosla kababatay lod hano orang basnong kababatay lod hano kakendaw ko siyap kababatay lod ro yakanjan yakakong don lod haja kata ka 6 sinil wow nururong ba wow na la don kamban pendulo hangne ngaslo topleng bau nurang ba ukwa ban pendulo na marubau kwa banay jaj ikikun sukupa kanay tangata kasay kenar kanay kasay kenar ba pleng bakwa banay jaj sukupa nakatakan daw ay magkadiskausil kan dulo nang takbaan bakwa ban pendo ya kan ka riti ka gestur kan kom yo pateng jongi ya kambri ka besa i ko man omba nin aino saw seram om nei su ma pingi kan dei ko kikme ki men jonga ki kan dei me ka ek banjia kata ka mga kwa ban ong yo pi daya pikir ba jing penskautu
Ngatip beladap keren mga kinikotsin pa sa i. Kabhaban pa. Tomon kam man persay. Tidak man persay. Naman ka nilisisisa. Tinakalaw slow ha persay akani. Lengkong ta ino mentang kakalay trik. Namar ba? Ladaw breo manut banong magimdon kamso. Ya ka discouncil. Gidon kam ya ka artikel life pa niyo puway. Nga ngaong ya pi. Nga deun number 1. Ban persya. Namar baladang hile kumta. Kanyang karukom. Kariti kadustur. Karukom penyakur kayom. Karukom penyay ka. Karukom yo kanjongi. Ya ka pateng kaspa ahajar. Lane ya ka beri kabesa. Kan kelakong pong umut. Nadong isadong. Kinakailangan daw magkarpa niya. Kung kilok pa. Kung ikot sama ba eh. Kung inamig nang di. Kipreo kiba perkat janay. Ngimla abad penmori ano yanuro. Hari to perkat janay. Kapor kadangdon. Hadukat kenay tarik tapswa ba tuloy jabod. Dapen siyong nongrim. Dakis pasin.